Snăn, mơ̆ng snăn lŏm kơ jih jang, ƀing khua ƀing dŏ ƀôn sang, ƀing găp khăp yang. Snăn anăk Đêga ala dăp ngư drei, đuĕ jih kơđăp ti ala čar Siam, ti Canada, Phần Lan, leh čar Mi. Ƀu mâo ôh, ƀu lu msĕ si ƀu lar msĕ si Yuăn ôh, Yuăn lar snăk, djŏp anôk, djŏp čar. Kơ Yuăn đuĕ, ñu đuĕ duah klei mdrŏng sah. Lu hĭn kơ đuĕ kơ klei tŭ juă. Pơ anăk Đêga drei. Anăk Đêga drei mâo mâo đuĕ klei mduah mdrŏng sah ôh. Đuĕ hăng klei tŭ juă. Thŭn 1975. Ƀiădah kâo ka ƀu mâo ôh. Msĕ si ênuk Y Bham Êñuôl, êlâo kơ Y Bham Êñuôl, êdei kơ Y Bham Êñuôl. Drei ƀuh, phung diñu đuĕ nao ti čar tač êngao anăn kơ yua dah klei blah ngă, klei tŭ juă, klei luč lăn čar. Truh kơ anei hĭn, 2025 anei. Anăk Đêga drei dôk jih kơđăp ti ala čar Thái Lan anei đa 7 thŭn, đa 8 thŭn. Hlăm kơnuk kơna Cộng sản ñu lač tơ̆n phung mâo tiền án tiền sự. Si ka tiền án tiền sự anăn klei dăp hĕ, mâo klei kơ yua klei đăo. Kơ yua ñu pia mâo mâo tự do tôn giáo, mâo mâo tự do nhân quyền ôh. Dôk ti ala dăp ngư dih, ƀu brei nao đăo ôh, brei lui klei đăo. Brei mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Leh anăn ñu brei sinh hoạt ôh. Leh lu bruă mkăn liên quan ñu pia kơ klei thŭn 2001, 2002, 2007, 2004, klei ur driâo. Kơ klei ur driâo anăn, Yuăn pia čang ôn hòa. Kơ klei ur driâo anăn jing ur driâo čang Đêga ala dăp ngư drei mâo klei đăp ênang, êngiê klei hiu hiă, êngiê klei mă bruă knuă, êngiê kơ klei đăo lu mnơ̆ng mta. Pô nik nak ñu čang brei Yuăn wĭt lăn ala Đêga drei mơ̆ng kơ tuyến 17 drei truh hlăm ƀơi anei. Lăn drei ƀiă điêt ôh lăn drei, 54.000 mét vuông. So với thành phố Hồ Chí Minh 26 lần, so với Hà Nội dih truh kơ 16 boh Hà Nội săn kơ ƀơ̆ng lăn Tây Nguyên drei. Ƀĕ Tây Nguyên drei ñu pia prŏng snăk, ñu điêt ôh ayŏng amai adei. Si ngă drei pô phŭn lăn, pô lăn. Ƀu mâo lăn ôh. Ƀiă phung Yuăn mơ̆ng miền Bắc dih, mơ̆ng Hà Nội dih trŭn nao lăn beh bai. Si anăn, ñu mâo dua lý do. Lý do tal sa, anăk Đêga drei kơ klei mnăm huă, kdŏ, suang, dơr ôh kơ lăn, dơr ôh kơ hma. Anăk Đêga drei đưm dih ñu pia anăn mê tín đei. Iâu yang, năm pê tlâo ngă pă duh. Tơ kjuh plei păn yơh, djŏ mông năm pê mâo dơr ôh kơ bruă hma. Mâo mâo ôh, ñu pia anăn dôk nanao ƀuôn anei, dôk nanao ƀuôn anei, ƀuôn anei dôk mâo hiu ôh, mâo hrăm ôh, mâo va chạm xã hội Yuăn lač. Truh ênuk anei si ngă. Anăn yơh, jing Yuăn lač, snei Yuăn lač. Đời cha ăn mặn, đời con khát nước. Snei amĭ ama drei phŭn dô anăn ƀu thâo čiăng kơ lăn ôh. Tal sa, ƀiă tal dua. Klei kơ Đêga drei jik bruă ngă hma, čah jik, thâo msĕ ênuk anei ôh, ênuk anei yua hăng mă mŏk. Yua hăng deh. Yua hăng mă čah, yua hăng êa drao snăn yơh. Yuăn pia anăn mắt bò mới lo làm chuồng. Tơ anei lăn drei čih. Yuăn mơ̆ng miền Bắc dih ñu thâo mâo lăn ôh, ñu hriê tơ anei ñu chiếm ai tăm lăn. Thậm chí ñu chiếm lăn drei. Ñu chiếm lăn drei, ñu đe dọa drei, ñu mă đă bơ̆k đă thŏng, ñu čang čăm ƀing theng kơnua, čang djai drei, drei huĭ Đêga ču riêt. Drei, drei mâo mâo klei khăp ôh. Tơdah Yuăn ñu ngă kơ pơk sang kơ phung iâu gah mâo dŏng ôh. Yuăn ñu dŏng Yuăn. Ñu dŏng găp ñu. Snăn drei ƀuh. Drei mâo mâo lăn drei bruă ngă hma kơ dah drei mrô sa drei mâo mâo thâo săng. Snăn anei mơh. Drei lač mâo leh kâo anei, mâo leh ala hma ala mdê kâo. Năng kâo dŏ čang lŏ. Tơdah phung đăo msĕ si phung đuĕ hriê Thái Lan anei, čang mă wĭt lăn, ñu lač lăn Yuăn gơ̆, ñu lač lăn kơnuk kơna, kơnuk kơna cộng sản gơ̆. Leh anăn anăn ih čang ih klei bi rŭng lŏ. Điện drei mâo leh. Ñu lač điện drei mâo leh, hma êlan drei mâo leh. Ih ka ƀuh ôh, arăng čang kơtlưn hĭn tơ anăn lŏ. Yuăn pia anăn có voi đòi tiền, có một đòi hai, có voi đòi tiền. Čang kơtlưn hĭn lŏ. Msĕ si Nga čang lăn kơtlưn lŏ. Nao blah Ukraine, čang mă lăn Ukraine lŏ. Lăn Nga yơh prŏng. Đứng thứ nhất hă ñu ai ñu trên thế giới. Ƀiădah Nga čang chiếm lăn Ukraine mơh. Snăn anăk Đê drei amâo thâo ôh kra kơ giá trị anăn ôh. Snăn mông anei drei lač ƀiă ƀai lăn, truh ênuk anak čô drei amâo mâo lăn čĭt bruă ngă hma ôh. Leh anăn ih ƀuh mơ̆ hă? Mâo công ty, mâo doanh nghiệp, mâo nhà đầu tư. Yuăn sơăi. Snăn anei Yuăn klei mdrŏng đĭ kơ prŏng anei Yuăn đĭ teh pă boh pông. Dôk sang ñu pia anăn sang nhà lầu xe hơi. Mdrŏng sah mă ai Yuăn. Mâo mơ̆ Yuăn ƀun. Mâo, ƀiă, ƀiă, đa số Yuăn pia, Yuăn mdrŏng hĭn. Pơ drei ƀuh msĕ si Buôn Ma Thuột dih, Dak Lak dih, Pleiku, Lâm Đồng dih. Lăn drei yơh. Ƀiădah ăt Yuăn mơ̆ ngă mdrŏng. Ti Buôn Ma Thuột anăn, ñu pia ƀuôn prŏng anăn, Yuăn pia thành phố anăn. Yuăn yơh dôk anăn. Mang tiếng tăm msĕ Buôn Ma Thuột. Yuăn yơh mdrŏng tơnăn, sah tơnăn. Yuăn yơh pô mkŏ mjing tơnăn. Khua prŏng Yuăn, khua điêt Yuăn, khua ƀuôn Yuăn, phung ngă bruă, čĭk bruă ngă hma Yuăn, sĭ phăn, ñu pia anăn sĭ phăn ƀon anei dih, plư mnia Yuăn, Đêga drei amâo lar ôh. Yua dah Đêga drei amâo thâo ngă ƀơ̆ng huă ôh. Yua dah Đêga drei amâo klei khăp ôh. Tơdah ih blư̆ mnia tŭ mơh, ñu amâo mâo ủng hộ ih ôh, ñu amâo mâo blei ôh Đêga. Tơdah ih amâo mă pih mdê tŭ, ñu amâo mâo nao kơ ih ôh, ñu nao kơ Yuăn mơh. Ñu khăp kơ Yuăn lu hĭn khăp kơ Đêga drei, Đê dăng Đê drei. Ƀiădah mông sang ñu djai brŭ, sang ñu dleh dlan, Đê mơh ñu yua. Ñu amâo yua ôh Yuăn. Jrai mơh ñu yua, Mnông mơh ñu yua. Snăn Đêga drei anăn klei mĭn điêt đei. Ênuk anei anăn, ênuk êlâo anăn msĕ si arăng pia amâo mâo hriăm hră mơar, mluk. Kơyua mâo klei hriăm hră mơar, amâo mâo klei hiu hiă. Pơ anei hĭn hriăm hră mơar mâo leh. Klei bruă knuă, ngă bruă kha mua mâo leh. Klei hiu kbưi taih, taih kbưi mâo leh. Ƀiădah ăt snăn mơh. Tơ ih hriăm hră lu, ñu pia knŭk kna cộng sản, ñu sŏ ih. Tơ ih mă bruă, ih mă bruă kơ ñu, ih kơđăng ƀơ̆ng prăk mlan. Ñu brei ih tơjuă ngă sat ƀuôn sang ih, ih nao mơh msĕ si rơlan lăm thŭn 2024, hruê 13 mlan 4 anăn. Dua ñu Y Lương. Msĕ si Y Thông, mă ƀă prŏng, ăt hmư̆ asăp Yuăn mơh. Lač anăk Đêga drei ƀu mâo ôh pô lăn. Ƀiădah ñu lač pô djuai ƀiă, dân tộc thiểu số ñu lač, amâo djŏ dân tộc bản địa ôh, Y Thông anăn. Ƀu hriăm hră ôh lač mluk, hriăm hră leh mluk êgao hĭn. Snăn anăk Đêga drei. Si ngă, čiăng brei anăk Đêga ala drei thâo săng thâo hluh leh. Truh hruê adei, sa hruê adei, 5 thŭn anăp adei, 7 thŭn anăp adei, ih ƀuh yơh. Si ngă ih ƀuh, 5 thŭn anăp, 6 thŭn kơ anăp adei. Yuăn čiêm nao, čiêm nao. Leh anak ih kơ čô ih, ih mduôn, ih mduôn leh ih, amâo dưi mă bruă lŏ ôh. Leh anak kơ čô ih lŏ, amâo mâo lăn jih bruă ngă hma lŏ ôh, ñu bi mneh bi msao tơnăn. Mông anăn kơ ih ƀrơ̆k kơdơr. Ơ djŏ dih. Drei thâo êlâo ƀiă tơnai anăn, drei amâo ư̆ êpa ôh. Drei thâo êlâo ƀiă tơnai anăn, drei amâo mâo ngă hlŭn Yuăn ôh. Ñu lač tui si Yuăn pia anăn kơ klei chính trị, klei lăn čar anăn. Drei ngă hlŭn Yuăn. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ƀiădah ñu lač amâo ngă hlŭn ôh, ñu lač kâo dôk sang kâo, hma kâo, dêh kâo kđi, ñu amâo thâo kral klei hlŭn anăn. Tui si hdruôm hră 2 Kôrintô kdrêč 6, ñu êlan 14. Dôk drei tơgŭ kơ klei bhiăn knŭk kna anăn. Mang chung ĕč với kẻ chẳng tin anăn, Yuăn lač. Tơgŭ. Ih nao hiu. Ya mnơ̆ng ta ih nao mă bruă mơ̆ng ñu brei. Snăn Đêga drei mơ̆t ka ôh, mơ̆t ală, mơ̆t knga lŏ, amâo thâo săng. Tơdah ih thâo săng, msĕ si hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 15, hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 15, êlan 4 ñu lač: Tơ sa boh sang mâo 100 drei biăp, ƀiădah luč sa drei, lui hĕ 99 drei, nao duah drei dih. Msĕ si kâo čiăng lač anăn, chín người mười ý, Yuăn lač. Anak Đêga drei dôk ala dap kngư anăn amâo sa ai hrăm mbĭt ôh, anăn kâo čiăng lač. 100 čô đôč, 1000 čô đôč sa ai hrăm mbĭt. Ƀiădah 99000 dih amâo tui hlue ôh, tui hlue knŭk kna cộng sản. Hmư̆ knŭk kna cộng sản. Snăn thâo rai adei ih knap yơh. Ih pô ngă knap. Anak čô ih, mơ̆ng adei ih hrơi adei. Si kơ knap. Ih mĭn anai lŏn ih beh bai ka mơ̆ lŏn ôh. Ih mơ̆ dŏ čô čĕ krĕ krai lŏ. Ih dŏ lu. Snăn yơh kâo ƀuh anŭn tơdah ih hơdip kơnơ̆ng ênuk anai đôč. Sĕ sĕ ênuk ih đôč. Ih mơ̆ hơdơr ôh kơ ênuk ih adai, kơ ană kơ čô ih. Jing tơlơi hơdip ih anŭn jing ai mang. Tơdah ih hơdip ênuk anai, ih săn asei mlei, msĕ si ih jing bruă ngă hma, ih pioh ngăn kông kơ ană kơ čô ih. Jing ih sa čô mơnuih ñu pia anŭn čăt jing. Laih anŭn mơ̆ trách nhiệm Yuan laĭ. Ƀiădah bruă gŏ sang hŏ, bruă kơ kơdlưn hĭn tơ anŭn sĭt ngă. Msĕ si kâo laĭ tơ̆n ih đầu tư, msĕ si xây dựng gia đình ih đôč, gŏ sang ih đôč. Sa hrơi tơ ih mơdŭn khua, ană kơ čô ih djă ngăn kông ih. Ñu thâo djă, ñu ƀu thâo djă ôh. Ăt msĕ mơ̆n, sĭt ngă ƀu thâo djă. Ñu dah ngăn ih anŭn ih dlăng ih lu laih. Ñu răk kơđeh. Ƀiădah ñu truh ñu mơ̆ anak laih. Jing ñu pha ngăn ƀu djŏp ôh lŏ ñu bi msao. Laih anŭn tơdah anak jăk, anŭn anak ƀu jăk ôh anŭn. Ñu phă pơrai ngăn ih jing tơlơi ih mă bruă anŭn tuh. Ñu pia đổ vào sông vào biển. Tơdah ih mă bruă hăng tơlơi lŏn čar. Ih mơ̆ mơ̆ lu ôh sĕ đầu tư lŏn čar. Msĕ si lŏn čar anai tơdah ênuk ih, ih gao laih. Ƀiădah kông ŏng čao ča ană, jing ană kơ čô ih được hưởng mă bruă. Ñu dưi mơ̆ bruă. Ênuk anăp anai msĕ si ênuk či čang. Phung kơđeh. Ñu srăng nao sang hră, ñu hrăm hră mơar. Msĕ si ênuk drei pơdŏ ôh. Drei čang nao hrăm hră mơar, ƀiădah sa điều kiện gia đình drei mơ̆ dưi ôh, kơnăp ñai. Đa êlâo kơ ênuk anŭn ka mơ̆ sang hră mơar ôh, ƀiă đôč pô hrăm. Snăn tơlơi mluk drei, anŭn tơlơi drei mơ̆ tơlơi mluk ôh. Ƀiădah drei pô bai lan êlâo. Đăm laĭ ôh drei tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nanao, nanao anŭn. Ană kơ čô drei hrơi drei ăt ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản nanao mơ̆n. Kĭn mơ̆ tơlơi čăt đĭ, kĭn mơ̆ tơlơi mdrŏng sah. Msĕ si arăng tông čing tông sal tăp anŭn, tăp anŭn, tăp anŭn mơ̆n. Snăn, kâo mơni jăk lu.